Nyob zoo kuv cov kwv tij Hmoob hauv Thaib teb nuav, tsis has kwv tij Hmoob nyob rua Thaib teb los tsuas teb, nyob rua Viaj Nam hmov twg kuj yug le. Kuv lub npe hu ua Num Laj xeem Tsaab, nyob rua ntawm kws mus thib 14 tau npus Khaum Qhov, npawg Khaum Qhov. Qhov kws mej pum hov ntawm nuav yog lub tsev thuam yeeb kws ua teg dlej num nuav huv qaab kws Moob 18 xeem. Ua lub luag hauj lwm nuav coj lug paab cuam kuv tsoom kwv tij neej tsaa kws nwg tau haus yeeb haus tshuaj. Kuv lub luag hauj lwm nuav kuv ua tau huv si lawm 20 xyoo lug rua xyoo nuav, pib taab tam xyoo 2538. Cov kws kwv tij kws tau tuaj su tso yeeb tso tshuaj rua nwg nuav, pib taab tam Coos Vas Tas, Kam Phaas, Tshia Mais, Mae Hoo Xov, Phlaj, Naj, Tas, Xu Khuav Thais, mus rua Phej Tsa Pus puav leej tuaj nuav. Kuv cov kwv tij kws puav leej tuaj nuav, ib tug ntawd tuaj tsis qeg kws ob zag peb zag mus txug 10 zag. Muaj cov kws thum laib lawm kuj coob tshaaj plawg. Muaj cov kws nwg thum tau nwg mus muaj dlej num, ua rua nwg muaj lais daib, ua rua nwg lub neej noj qab nyob zoo, miv nyuas tsis tau kev ntxhw sab los kuj muaj coob tshaaj plawg. Tab sis tseem tshuav ib feem, hov ntawm feem pua, kws cov kwv tij 100 leej tshuav pas mas le kws 20 leej kws tseem rov qaab mus haus. Yog le ntawd kuv thaj xaav tas, yog le ntawd yuav ua li caag kuas paab cuam cov kwv tij kws nwg rov qaab thum ob peb laaj ob peb lwm es thum tsis tau, es nwg rov qaab muaj lub ncauj kev yuav paab cuam nwg. Kuv thaj moog nrug loos phij vas thav laj Khon Kaas sib thaam has txug teeb meem nuav. Tom loos phij vas thav laj Khon Kaas puab muaj qhov nes kas kws yuav tsim khu cov kwv tij nuav kws puab muaj ib cov tshuaj kuv cov kwv tij paub zoo, yog cov yas methadone, yog cov tshuaj kws thum yeeb dlawb. Cov ntawm nuav muab rua cov kwv tij coj lug haus xwb. Yog le kws kuv tug muam, kuv tug yawm txiv Txiab cov nuav puav leej haus, yawm txiv Txiab haus tau peb xyoos, nwg nrug kuv nyob nuav tau peb xyoos. Vim has tas cov kws muaj mob es yog txav yeeb txav tshuaj tes tuag xwb, yuav tsum haus tus tshuaj nuav kom xwv yug nwg lub cev naj qas ntsug. Yog le ntawm nuav lub ncauj kev kws ua ntawm nuav thaj le hum rau cov niam cov txiv kws laug, hum rau cov kws thum rov thum rais thum tsis loj tuaj thum, muab tshuaj ntawm coj mus haus. Yog le ntawd lub tsev thuam yeeb nuav yog ib lub kws ua teg dlej nuav phwj kuv tsoom kwv tij Moob. Yog le ntawd vam hab cia sab has tas teg dlej nuav kuv cov kwv tij yog leej twg tsis xaav thum los tseg, xaav thum los tuaj nrhav kuv tau. Los yog tiv tom ntawm kws kuv tij laug Ntsuab Yaav, tiv tom ntawm kuv tij laug Vaam Kim, peb khw khais 18 xeem, zoo sab kws yuav paab cuam mej. Tsis taag le ntawd kuv cov nam cov txwv, qhov tseem ceeb tshaaj plawg yog cov kws nyuam no raug khab dis mas khab mas npam, es tsis xaav mus nyob tom nkuaj le. Yog mej xaav has tas nyob tom nkuaj yog yuav ntsib maab sua le kev cai, yuav ntsib kas npoos, yog mej cheem tsum kws kuv paab cuam, paab cuam tau, tso mej tau tom kws nkuaj lug hab tso mej dlim hov ntawm kws txuj kev kws tsum qhauj xum kas npuas kas npam npam fwv fum dua npam khab npam npam huv num tsev tej thaaj chaw kws puab txav yeeb txav tshuaj le thaj laj fam le nuav. Kuv cov nam cov txwv, yaam twg kws Moob rhaub Moob tshuaj tau, yaam twg kws Moob sim paab tau, peb sim paab. Yaam kws kuv cheem tsum kuv cov kwv tij suav dlawg peb ua ke yog teg dlej num nuav tsis yog kuv le, tsis yog leej twg le, yog peb Moob le, peb Moob feem tug. Peb tshuav cov nam cov txwv kws tseem quav yeeb quav tshuaj coob, mas xaav thov nqua hu kuv cov tij laug los paav, kuv cov nkauj muam los paav, kuv cov tub txawg tub ntse, peb koom teg khu peb cov Moob, tsis has nyiaj, kuas peb lub sab luj dlua qhov kws nyiaj. Fam le nuav rau kuv cov nam cov txwv kwv tij phooj ywg paub. Nyob zoo.